Tinapagawas, nasingdal ni Ina nga anak ni Dom, idin kinasalot met ni Risa nga anak ni Lara. Iti sa bayabangir, nakunamet deligan, ben ka ni Lara nga ipangpusa na tiagpadam ka ni Dom. Tapno may ranog damet, iti kuwarta ni Dom. Papagayam, dingan tituloy ta siriya tayo italawas anapulwan. Supapak, pidakas, akababaling. Dito'y drama tayo, ting masakbayan. Asino, Dad? Nasayaan to nga ta kanyak? Kan naputnon to nga tamat kada kayo? Panagkunakat na sayaan, takabaranggayan tayo mat. Balasang ka di? Uno, balo matakas kada kayo. Naganak abalasan. Saan-san anak ki asawa manipod intarayan tinakasikugken ko ana. Asino tidakdakamatan niyo, Dad? Am-amom siguro ni Nanam Amara niya. Ha? Ni Nana Mara? Iso tinapili yo, Dad? Nasayaat nga taday jay? Ada ka din nadamag mo amading ugali na? Saan ko unay nga am mo, Dad? Ngam awan pa'y matkit di tinadamag ko amadi nga aramid na. Adamat agad adal nga anak na ijay pagadalan mi. Masapol asaya atom ti makilangan iti anak ni Tom, tapno awan tubang iti plano. Sigurado ka di ang mairano dakmat no kas pangarigan, Mami? Imposible asaan? Nulakat pauitan na kiti kwarta? Apay ket din asaan ka ang mairanod? Sige, agpamarangak anasaya at iti anak ni Tata Tom. May sakat amuse din dyan iji pagadalan. Napintas nga minday dyan nga ubing. Napiligayam amuse. Di man ibagbagaan na pintas na masuronak laang, Mami. Talagamot ang napintas day dyan nga ubing. Kaya't kung anda ko mamanginominate mo't kanyak akas muse. Ngam, awan lakit din. Ay, bulagdan samot. Bay amon, nulakat maasawa nak ni Tatam Atom, jakpatan, addan to pakairanudan ta. Ala, tasay-saya atat to ti makilangan ka ni Ana, tapno maban ni Itam ti Amana. Oh, apay ka di atom malangkyaw ka. Asino ka di ti sapsapulang? Sapsapulak man, ti agbalin akabsat ko ka, no? Anya? Agbalin akabsat? Anya ti kayat mo asawan? Ilawlawag kunto kan kain doon, madamdama. Nakitam ka din ni Ana? Diyay ka di, Ana, amuse dagiti red team? Uy nga ron, kaya't ko ang makasarita. Anya kumati ibagam kan kwa na? Itaman pa'y? Makitam ka di tinakatakdar iti ruangan ngas asit ganti Eddie? Oh my God! Mapanta ijay ayan na. Darasam! Oh my God! Hindi nakiguyod Ay, anya ayat ibagam kan kwa na? Saan ka latang agtagtagarino anya ti aramida ka? Dumngag kan agboya kan tulaan. Hello, Ana? Kablaawan ka? Ta, sigamad gayam ti Muse, ti Red Team. Ha? Mabainak nga ro, tapay asyak tinalada. Apay ko mamabain ka. Pakaidayawam kit di, No mabalin la ko maasyak ti Muse, ay katkayat ko. Sayang, tasabali ti team mo. Sika ko man ti Muse. Blue team kami ngamin. No, Muse ako ma iti blue team. Ay akalaban ta. Ngam, saan ka alabanan? Kablawan ka langan. Agyaman na kiti panang kablaw mo kanyak. Sige ha, panawan da ka pa, taada pa panan mi. Kunak man no adda suron mo ka ni Ana. Gaputa ka na yun nga asitgan ni Eddie. Agin sasaya at akpay itakan kwa na. Ta inaram ngamin ti Amana ni Mami. Iso nga imbagam nga agbalin kayon to akas la agkabsat.
Iti sabali a Sarita. Step sisters. Piliya ka talaga. Idi saan pa niya inaram ti amana ni mami, kasuron mo. Ita, mapan mo pa'y kablaawan. Kasila ang mata. Amamatan. No agkatuluyan da ka ni mami. Ada, pakairanodan mi. Maawat ako, ti kayat mo ang mapasamag. Sana ko nga agpalawag pa'y kan ka, tamaawata mo ako nam. Iso asaan ka na mas daaw, iti inaramik ko. Wanan, Lisa. Maawatak. Taagpada ta iti burik. Adda kayat mo kankwana. Iso, anasaya at kakankwana. Imawag mo itong employer ko. Kasapulan ka nung agsubli ako ni abroad inton may kadua bulan. Dapayan inala na plane ticket ko. Kasta ka di, Dad. Dandani kayo nga rodan mapan. Kasano dyan kunayo ang kadwak dito'y balay? Mapan ko ibaga. Ngaya po ramin ti panagkalay sa amin. Tapno ada kaduam apanawak di ti balay. Ada-kada kayo dayta, Dad. Kidawag ko ma. Asaanan ngagdalan kan kuana ti allowance ko. Mabainak to dumawat kan kuana iti allowance ko, Dad. Sige anak. Binulan apaw itan kay ti allowance mo. No pa nagbabayad ti tuition mo, ibagam kanya, ta ipaw it ko ti pag-tuition mo. Tatang, nanang, umay kami man. Kadwak ni Tom. Agmanuak tatang, nanang. Kasyan na kanya po Diyos, baro. Umay kayo, umuli kayo. Mala, agtugaw kayo. Nakaumay kayo, mat dito'y balay. Ada ka di gagarayo. Kung amin, tatang, imawag ti employer ko, akasapulan da kanon ijay. Kidawag ti pamalubos yung agkalaysa kami kuman kanimara. Ay, saan ada kami titubang iti plano yaw? Tadaan kayo matan iti husto nga edad, parok. No kasta, intay nga ro di munisipyo intun bigat mutlaang. Intay mga ti application for marriage. Ay, una. Intayo, anak ko. Hindi talaga yam. Kita man ngagpaiso tigasat. Tayarapap ko nga asawaan ni Tom ti anak ta. Matungpalay. Ay, sapay la ko mga rod tanaragsak danto. Awan ko matitumanor aparikot iti panagasawa danto. Awan to, basta ka na yun ngagpawit ni Tom kinimara iti kwarta. Ay, si kamet ni Pau it. Tila ang samet kwarta, ti adda di tapanunot mo. Di ka man ili. No awan ti kwarta ama ited kuken ka, kat aburido ka may. Ita, ibaga makwarta lang tada iti panunot ka. Ay, no awan man ti kwartak, Ben. Jack tupulos mga ramat iti sabali at tao. Tapno maadda anak laeng iti kwarta. Naa. Agtrabaho ak. Wenno, legal ti kwarta apagtaudan ti gastusan. Di kan sumanao, tapno saan amasukal ti swerte. Iti maangay to akalaysa. May saka nga abay. Ngam ti anak kano ni Mara ti maid of honor. May sak nga abay, Dad. Kunak no flower girl. Balasang kamot nga miyan anak ko. Imbag ko mano basit ka pa, tapno makuna a flower girl. Agbalin kami nga abay adway ti anak ni Tita Mara. Manmano ang mapasama, nga agbalin nga abay, ti stepsisters iti kalay sa dagiti dadakkel da. Ita lang samot na mapasamak dito ili tayo, Dad. Unsa? Tsak pa man nakapuot iti kasto apasamak. Aywan gayam. Kinablaawan nakmat ni Lisa ijay pagadalan. Tamyusak, Dad. Sa pala ko ma, ta nasaya at tutilin lang ninyo, intun may maysan abalay ti pagyanan nyo. Imbitaran ka man iti kalay sa dadadi kan ina ni Lisa. Ha?
Kayat mo asawan. Agbalin kayong stepsisters ka ni Lisa? Wan, iso ti maid of honor. Idin to taabayak lang. Kasano kat iso ti anak ti bride. Iso nga iso ti maid of honor. Wan no kumalalaki siyak ti best man. Ngam babayak man. Si kanto lakit di ti kapipintasan nga abay. Nang runa, no nakagawn ka. Saan mat Adupay mat dita tinapinpintas nga may ti siyak. Ha? Saan man? Awan to ti makaartapken ka iti kinapintas. Mas napula siyak to ti kapintasan nga abay. Into madanon ti kalay sayo, mami. Agpili akto iti kapintasan agawn nga aramatag. Di mo ko naan nga artapan nak a bride. Tapno di mo mat ko na, di sikati agpili iti kayat mo akawas. Kakaiso na ama minsan laang ama pasama. Nakalalagip to day ti apasamak, mami. Napinpintas to ti badok ngam day chay nga ana. Ibalakad ko nga inton addakan ton iti balayda. Saan ka kumaamal di ta ijay Tapno saan kami nga agapa iti amana. Sabagay. Saan ko kayam mabalin nga iroroman? Taamangan no papanawan na ta iti balayda. Day tangarod kat. Kunada na palpalot ti darang am danom. Iso addi ka unay aglablabas. Day, nakaisem ka at tumangat tangad iti bubida. Ay, anya ka di ti mapaspasamak ka, anak ko. Napanunot ko ang nagasa takpay laang. Tauray kaskasano. Addan mangikalay sa kanyak nanang. Saan akas iti ama ni Lisa at tinarayan na. Ay, di kamot ngamin nagan-anad ide, anak. Agad-adal ka ngam sa bali met ti inubram. Anya ngay ita. Ay, saan ka, anak ka turpos? Naimbaglangan, tatinungpal ko ti imbaga ni tatang, nga ipamuspusak ti panagkurus ti dalan mi kanitong. Angam no awan ti ayat itinagbaetan niyo. Ay, saan kanto anaragsak? Iti apagbiit a panagkadwami, nasursuro kon nga inayat, tanasingpet ken naanos nanang. Ikagumaak mat nga aramidan ti pagrebengak, kas asawa na. When kasta ti kasayaatan nga aramidam, anak ko. Supapakam itinasayaat, ti kinasayaat na. Si kamat gayam day tamasabat ko, Eddie. Adaman-damagak. Anya ka di ti damagam. Inimbitaran da ka kadimat iti kalay sa tiinan ni Lisa? Kan ama ni Ana? Wan, imbaga kanyak ni Ana. Imbagamat kanyak ni Lisa. Nagpintas to siguro ni Lisa, ta maid of honor ti inana. Uray ni Ana. Sigurado ana pintas tumet. Agkuyog tanto amapan ijabalayda, numalpas ti kalaysa. Pasensya kan. Ngam imbagamot ni Ana akaduak kanumet. Ha? Kasta ka di? Imbagamot kit din ni Lisa nga agkakadwa kami. Matlagayam. Mabalin mat ngagkukuyog tayo amin amapan ije balayda. Kapilitan nga imanugot ta nga ijay balayda tom ti pakaangayan ti resepsyon. Panalawa ti arubayan ti balay na. Wain, nalawlaway jay. Simintado pa'y amin apasil ti arubayan da. Idinto ta dito'y balay. Nagilit lang arudain, pitak pa'y. May mayat mutkit di ijay Taado mo't titangdanan na amang isaga na kadagiti amin amasapsapul ijay. Awanin ti makunak. Swerte ti anak takinitom. Imbaglakit din Ta'i di nakasaritak ti anak ta, kat ay ayaten na kanumatan nitom. Iswa sa anak anag kamalay anang durog iti anak ta, amaki asawa kinitom. Mapantan iti simbahan, anak.
Amang ano umulan datitam amara ijay. Wandad, nakasagana akon. Intay yung arudan. Sige, mapantan ijay ang tilugan. Kunak no mabayag ka pa yung agpa-make up. Mabit lang tiyag make-up, Dad. Madimat no nalabas. Uray saanan nga make up tiyan ako, tanapintas mo. Ni Dadmat, imbagkat ng tibukod na tugaw. Uray tapod numat. Sa anak mo't nga gululbod. Wan man laangan, uray tawan mat dumdumangan. Lisa, di ka kadipay nalpas dita. Nagbayag kan ngay. Ay, jak magustuhan ti style ti buhok ko itay, mami. Iso a pinabaliwa. Inta ko man, itay pa'y nga adat inabangan ni Tom apagluganan ta. Aguray na ba sitin, mami? Ipaayos ko pa ti buhok ko. Apay nga min a pinabaliwan pa'y laeng. Mayat matitayan Kaya't ko di kasla sabong ti aramidan da iti buhok ko. Kababain no mabayag nga aguray, jay padi. Aguray da, tado atamot nga starring ijay. Bride can maid of honor ko naman. Apay ngay. Awan pa'y ti bride kan maid of honor. Wan nga ron, Eddie. Adda ti padin, itaypay. Kita am ti sumungat. Tinsamot lugan dagiti bride kan maid of honor. Wensa, adda nga min arkos na asabong ijay sango ti lugan. Isuda nga agpaiso. Rumwardahan. Ha? Anyangay ta itsura dyan maid of honor. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, anapasnek nga agdengdenggeg iti daytoy a podcast. Siak ti host nyo, ket iti daytoy agundaway, pasyaren, ukagen, ken amirisen tayo, anaunig ti maysa, anakapimpintas a pabuya manipud, itinabaknang apakasaritaan ti radyo. Pagtutungtungan tayo ti maysa, apaset ti pabuya iti radyo, anapauluan iti supapak ti dakes a kababalin. Daytoy ket maysa ani isang sangayan a drama nga inyeg kada tayo ti MPBC, iti istasyon, a DZWT 540. Daytoy ana isang sangayan nga obra, ket binuwangay ken sinurat ni Steph Mero, binukel ti nasaririt, a direksyon ni Virgie Paclay, ken napapintas babaen ti musika, a pinutar ni Dante Martinez. Iti uneg ti inem a 10 a minuto. Ikaguman tayo at tukoden dagiti nauneg, a pakabigbigan dagiti karakter. Dagiti palpalimed a panggepda. Ken ti panagkuti ti emosyon, iti uneg ti maysa a pamilya, anabukel saan agapu iti nasinaw nga ayat, no diket gapu iti narugit nga apal, ken aglaplapusanan a kinagaramugam iti kwarta. No denggen tayo ti orihinal a drama, nalawag a madlaw at ikang runaan a parikot, ket ti panagkalaysa da Tom ken Mara, ken tinasikap a plano da Mara, ken ti anak na ani Lisa, tapno maala ti kwarta ni Tom. Irugi tayo ti panangamiris kadagiti umuna a pasamak. Itilikudan daytoy a narikut a sitwasyon. Ipanunot tayo ti kasasaad ni Tom. Ni Tom ket maysa a lalaki nga adaan tinaimbag a panagpuspuso. Adda kwarta na, adda inut anay penpen na kinabaknang. Ken addaan iti maysa anapasnek, ken nasingpet ni anak ani Ana. Iti panakabalo wenno panagwaywayas ni Tom. Nalabit at tilaing tinarigagayan na, ket ti maaddaan manin iti sibubukel a pamilya. Maysa a makadua iti biyag amang ted, koma iti ragsak kental na iti pagtaenga na. Ngem nakalkaldaang tadaytoy at tarigagay, tinagbalin a kalapawan, a nagkamangan dagiti tattao a dakes ti panggep na. Ditoy asumrek ni Mara, ken ti maysa a lalaki a managan ben, kastamit ti anak ni Mara, ani Lisa. Ti panagplaplano da Mara ken Ben, ket maysa a perpekto aladawan ti kina oportunista. Iti nadagsen a panagsasarita, da asililimed, narik na tayo ani Mara,
ket awanan iti uray basit, apudno nga ayat para kinitom. Iti sangwanan ti asawana intunkuan, ni Mara ket kasla maysa a naamo a karnero, agpakpakumbaba, ken nasamit ti panagsaona. Nyem iti likudan ni Tom, nagririyaw ti pudno, amaris ti kinataona. Ibagbagana ano awan ti kwarta ni Tom, awan pulo serserbi ti panagasawana. Apay ngata akasta akalaka, para iti maysa a tao ti mga ramat iti sabsabali? No amerisen tayo daytoy anauneg, daytoy ket maysa a makapasabidong akababalin wenno toxic trait. Saan laeng a daytoy ket panangiluko iti sabsabali? No di ket pananguram iti mismo a kararuada. Ti kwarta laeng ti mangpagguyguyod ti rikna ni Mara, ken dayta adakes a kapanunotan ket naisaliwekwek na, ken naiyakar na asibabaligi iti bukod na nga anak ani Lisa. Ni Lisa ti pakakitaan ti ad-adapay a naulpit a bunga ti ininut a panangisuro ti inana. Agpamarang da Mara ken Lisa a nasayaat, naasi, ken nadungo aginga a makasal da tapno saan amadlaw ni Tom. Ni Lisa, iti panagbidut na aninggasatan isuna a makiraman iti kwarta ti stepfather na, inrugi na tinasikap, a panagbaliw-baliw ti ugali, ti panagplastik, ti panagkumarang iti sangoan na ni Tom kit nalayngunay. Nim uray no kasta ti araramidenda, saan nga ta amadlaw ni Tom daytoy? No usigen tayo ti emosyon ni Tom, nalabit adda dagiti kanito, amarikna na akasla adda kurang, kasla adda pilit iti isim da. Maraken Lisa, nimgapo iti napalalo at arigagay na nga agbalin a naragsak ti pamilyana, inidep na dagiti panagduadua na. Pinili na ti agbulsek-bulsekan gapo iti, panamati at ti ayat ket mabalbalin a masursuro inton agangay. Nyamawan ti ayat a masursuro no ti pundasyon ti relasyon ket puro kinaulbot. Amapantayo man iti maysa kadagiti kang runaan a pasamak iti istorya, idi ay pagadalan. Ti eskwelaan ti pakakitaan no asino at talaga dagito nga ubing. Idi ay pagadalan, nabingay da Ana ken Lisa iti naduma-duma a grupo. Ni Ana ket paset ti blue team, idinto ni Lisa ket paset ti red team, ket ni Lisa pay tinapili kas moose ti grupona. Para ken ni Lisa, ti kinamus ket maysa abalangat ti kinapangas. Adday ti ulona anapatpateg napimpintas ken nalangisu ng emniana. Imbes a ti eskwelan ket pagadalan na tinasayat a kababalin, nagbalinday to'y agubat para ken kuana tapno lipitena ti mismong anak ti mangburbur ni kadakuada. Iti daytoy nga eksena, nakita tayo ti panag-agaw iti atensyon. Iti panaglabasda, adamay sa alalaki ni Eddie. Paggarup ni Lisa, gaputa isuna ti Muse ti Red Team, ken ipagpanakil na ti itsura na, ken kuana adagos nga umasitig ni Eddie. Nim aniya ti napasamak? Linabsa ni Eddie ni Lisa, ket tinasitga na asibabara ni Ana, tinaema kinapakumbaba abalasang iti blue team. Kinablawan ni Eddie ni Ana. Daytoy asimple a panangkablaw ket nagserbi a dakkel a puor itirik na ni Lisa. Ti epekto daytoy ken Lisa ket apalalo nga apal. Saan na a maawatan no apay at ti atensyon a patsena, apara ken kuana ket napunta kay ni Ana. Imbes a pagragsakan na ti kapada abalasang, ket di makkel ti gura iti barukong na. Sika, kas maysa nga addeng-dengeg, no panunotem ti emosyon ni Lisa, daytoy ket tantaud iti nauneg a narcissistic injury, wenno pa nakasugat ti napalalo a kinapang-as. No ti tao ket nakasursuro, at ti leng basaran ti patek na. Ket ti kinapintas, wenno ti kwarta, agunggona ti inana, iti panak asawa ken Tom. Awanan isuna ti putputno nga unek. Kasta ni Lisa, narasi ti kinaraksak na. Apaman asaan na, anakuha ti atensyon,
Kelaat abimtak ti pungtot na. Ket imbes aken edi na ibuksilan daytoy. Imatake adagus ke ni Ana. Inasitka ni Lisa ni Ana. Ket rinugiana ababalawin ken irurumen. Sinipit na babaen tinasken apatarus. Inagawan na ti deretso amaragsakan. Ket inrupir na at ti lang kinapintas ti rumbeng nga agari. Ngem amirisen tayo man met tinauneg arik na ni Ana iti daytoy apasamak. Iti likudan ti kinalamuyot ti isem ni Ana, ken ti saan na unay apanaguni kadagiti parikut, narigat apakitaan ti pigsa iti lasud ti panakairurumen. Ti boses panunot wenno internal monologue ni Ana no kastoy apasamak, ket napno iti utot ken kinaliday. Papanemman, ubing pailaing isuna a nakasagana, amangawat iti baro nga ina ken baro akabsat, nyem pinasabat da iti apal ken kinaranggas. Iti panunot ni Ana, apaya kasta ti asid ganda kaniyak, anya kaditi dakes nga inaramid ko kadakwada? Pinastrek ida ni tatang ko iti balaymi, nyem apay niya ibilangdak akalaban. Uray no arig na dinudog ni Lisa ti panagtalinaed ni Ana anatal na. Pinili lata ni Ana ti saan amakya apagapu iti dakkel a panagrespeto ken panagayat na kinitatang na ani Tom. Amamona ano sumungbat isuna, agbalinday toy adakkel ariri amang paboribor iti ulimek ti pagtainganda. Nakaskaslaw daytoy a panagsakripisyo ni Ana, ti isalakana ti ragsak, mi Tom. Itingina ti bukod na akinaragsak, ket iturturong na ti pigsa, ti pakinakim na amang ibtur itingilaw, ken subeg ti baro, a stepsister na. Kalpasan tinapasamak idiay pagadalan, umakar tayo mititi sumaganad niya eksena, idyay balay. Ditoy anapatak anay pakita ti pudno akang runaan, amutibo ti panagkaykaysa Damara ken Lisa. Iti unig ti balay, umasitig ni Lisa kini Tom, tapno agdawat iti kwarta. Uray no adam itin tinaite da pangbayad iti tuition fee na. Saan na abinayin ti kimidaw pay tinayon na allowance. Ti pamayan ti panagkidaw ni Lisa, ket nakaskas daw ti kinalamuyot na. Arig na nagpamarang anasingpet nga anak. Anya ngata ti aday ti isip ni Tom idi indawat ni Lisa ti allowance? Kas may saan na ayat at tatang amang ikagkagumaan a bukelin ti pamilyana. Inyawat ni Tom ti kwarta nga awan ririna. Ngim iti nauneg a panangamiris, daytoy ket panagtitinulungan ti dua a nakugtar alinteg ti moralidad. Ni Tom, iti kinasayaat na. Ikikana ida ti gundaway arabsutin ti banbanang nga gapo, iti tarigagay na nga awan, tubang ti panagbalinda a pamilya. Iti sabali a bangir, para ken Lisa ken Mara, ti tunggal piso sa maypay kadakwada ket maysa, a barligi iti ininut a panangibus, dayti kinabaknang ni Tom. Ibilangda ni Tom sa nakas maysa nga asawa wenno tatang, no di ket kas maysa agatasan ano maibusan, ket nalakalaeng abaybayan. Sumaruno iti dayta, sumrek tayo iti panagsagana para iti kasal. Ti panagkalaysa ket rumbeng koma anadalus, naragsak, ken napnuan iti namnama nga idedikara, dagiti agasawa ti biagda iti maysa ken maysa. Iti kaso da Tom ken Mara, napanda idiyay munisipyo tapno asikaswen, ti formal a papeles wenno application for marriage. Idinto ang nakasagana ni Tom, asumrek iti baro a biag asipupudno, maysa a naragsak a panangikeddeng para kengkuana. Miyemti sarsaritain Damara, ken ben iti likud ni Tom, ket maysa a nagdagsen a trahedya. Itay palang nabuksilan ti kasasaad da ben ken Mara. Agsasarita da akasla negosyo laeng ti amin. Imbaga ni Mara asaan na, apulos ayaten weno, aramiden daytoy kadagiti sabsabali a tao, no awan ti kwarta ni Tom. No denggen ti agwibuya daytoy alinya, manganggeg ti nalamis ken natangken a pusona.
awan ti aniya man a konsensya. Ipakpakita na ati sakripisyo da apanagpamarang anasayat idi ay balay ni Tom, ket maysa laeng anapaut na investment. Daytoy a klase ti step-family dynamic, no sa dino ti maysa abiyang, ket sumrek laeng agpay iti panagabuso iti pinansyal, ket mangipakita ti kangatuan nga agpang ti panangalilaw, ket nagladingit a panunoten a riniwriw, at tao iti pudno a biyag, ti mapaspasaran ti kastoy, a klase ti panagundaway. Idi madama ti panagsagana para iti kasal, adda maysa a panagpapatang maipapan iti papel, dalisa ken ana iti mismong seremonya. Ti inaw na ken naisigud ko mangga anak ti pamilya. Ani ana ket napili laeng a flower girl venobay. Idinto ani Lisa, ti baro a sumrek iti pamilya. Ti dinutokan ni Mara na agbalin a maid of honor. Daytoy a panagpili ket saan laeng a simpel a posisyon iti kasal. Daytoy ket maysa a naunig a panangipakita ti bileg, ken panakabalin ni Mara tapno itandudo. Ti bukod na nga anak ken mangipababa iti anak ni Tom. Ngem saan nga usto ti laeng panakaidutok na, adda panakaro a kalikagum ni Lisa. Iti isip ken nyiwat ni Lisa, kayat na at ikawes na, ti badona, ken tilang ana inton aldaw ti kasal, ket ti kasayatan. Kayat na asikwen ti atensyon. Imbaga na arumbeng nga at adda, anapintas isuna ngem uray asino iti kasal. Uray pay ngem iti inana a mismong asawe ni Tom, ti bride. Ken lalo unay arumbeng alabawana ni Ana. Apay akasta ti panagpampanunot ti maysa a tao. Daytoy tinarugit a panagbunga tinasurok a panangipangas ti bagina. Isu ati kinapintas a makita laeng iti ruar ket paayen ti kinarugit ti adda iti uneg ti panunot na. Ti kinapangas ni Lisa kas maid of honor, iti panagsagana iti aldaw ti kasal, ket napalalo a pakaibabainan, komano na panunot na a maysa, anadalus arambak ti kasal. Niem saana nga inikan patig ti seremonya, kas maysa a sagrado a tulag. No diket inusar na, kas maysa a plataporma, tapno iparang-parang na ti kinalay na, a makiinagaw ti atensyon. Daytoy ket nabata da pammaneknek, at ti pamilya ket saan na amamiris. No anya, ti kayat asawen ti putpudno, a panagrespeto. Kenita, dumanon tayo iti mismong aldaw ti kasal. Idi ay arubayan ti balay wenno, no sa dinoman ti pakaisaganaan ti bagbagi, adda na palalo a kinarikod gapulaeng iti kinanadaig ni Lisa. Nakasagana ko man dagiti dadduma. Dagiti lugan ket ururayan, da idatap no mapanda iti diso a pakaangayan ti kasal. Ngem ni Lisa, inubos na tinabayag uni nga oras iti panag-makeup ken panag-ayas iti buok na. Uray no naladawdan, uray no adu ti tao a mapagururay na. Awan uray basit a panakasek na nakadagiti sabsabali. Imbaga na pay asaana a magustuan ti imununa nga inaramid da iti buok na. Isu nga inpaulot na manen tapno mabalbaliwan, amaya na top iti nangato at tarigagay na, tapno lang kasta artapa na ti bride. Sika nga agdengdenggeg, aniya ti mariknam no adda kaduam akasta ti ugalina. Dayta ti ibagbagami a nasikap, ken makapasuron na ugali a makapakapoy, itirik na ti uray asino. Ti kinatangsit ni Lisa, ketarig na imapay iti amin a tao anang likmut keng kuana. Idi ay ruar, ti driver ken dagiti dadduma a mangururay, ket napnuan iti surot ken patit ti oras. Ngem ken ni Lisa, ti lubong ket umariwawa laeng iti aglawlaw na, ket isuna ti pinakatenga ti nakaparsuaan. Amirisen tayo man analaing daytoy apasamak, kakabsat. Ti kinadakes da Mara ken Lisa, ket saan adagiti dadakkel a krimen kas iti panagpapatay wenno daddumapay. Ti kinadakes da ket tinalamuyot a panangabuso iti nasingpet a puso ni Tom, ken ti inosente a panagbiag ni Ana. Isuda dagiti kontrabida, at di ka makita ti igamda, nyem ti gura, apal.
ken panangalilaw dati mismo asumugat iti kinataw ti biktima da. Dagiti reaksyon da Mara ken Lisa ket naiduron babaen iti tarigagay, dalaeng amang irurumen kadagiti na baba. Daytoy a drama a supapak ti dakes a kababalin, ket adaan ti dakkel a sursuro. Kadagiti kaaduan, agkasal da tapno mabukel ti nakersang, ken nalagda a pondasyon ti baro a pamilya, nyem kadagitoy nga agina, inusar dati sagrado a kasar, tapno may kalintegan ti iduduprak, dayti kabaknang ni Tom. Ken ni Tomet, masapul ko maanagbalin nga as-asitig ti panagrikna na. Saan kadi a makita ti tatang ti ladingit iti mata ti anak na? Nalabit na kita na, ngim binulsik ti bukod na atarigagay ti isip na. Ti ininut a pananglukot ni Ana, iti nalamis at rato da kingkuana, ket may sakadagi ti pagbasaan ano daduma. Ti tao nga adda kaimbagan ti pusona, ti agsagaba iti kasulitan ti pamilya, asaan anay tunos ti pakinakemda. Ni Ana, uray saan na anarukod ti pamatig iti sarita, impakita na tinagdakelan a kinalintig ti panagayat na kentom. No inyesngaw na ko maamin adakes a maararamid kingkuana, mabalin a narakrak ko matikasal. Niem ti maysa a nasingpet nga anak, addan pigsa a mangiptur tapno, ti dadakela na ket naragsak, uray isu na paylaeng ti agbaklay iti sakit. Sabsabali ti katuray ni Ana, iti sangoanan ni Lisa. Auray babasit niya asitig ni Eddie, ket agbara ken agapuy ti pusona. Dayta a pananggidyat. Tinaulimek a panagsagaba ni Ana, ken tinanggeg kenatangsit a kinapangas ni Lisa. Timang pabalin iti daytoy a radio drama, a napigsa ken makaguyugoy unay, no kagin tayo metlayeng tibukod tayo abiyag. Inton kamaudianana, iti uneg ti serye ti drama, iabitin ti istorya, dagiti dumgeg, may papan iti napasamak, sakbay ti resepsyon ti kasal. Nagpatingga daytoy apaset idi agururay ida, ti panagayos ni Lisa. Ti supapak ti dakes a kababalin, akasla kuna ti titulo ti drama. Ket mangted tinatamnay ken makapapiksa apatarus inton aganggay. Nasayat koma adenggeng no kasano, a mapasamak ti pannakabuksilan ti pudno a boses, ken panunot da Mara ken Lisa iti sangoanan ni Tom. Nalakada a nagpamarang iti damo, ngem ti dakes nga aramid ken tinabangles a kapanunotan, ket saan a mabalbalin nga ilemeng iti ingana. Agpuswak ken agpuswak tolata daytoy. Daytoy tinauneg a pakasaritaan, panangamiris, ken reaksyon tayo iti daytoy a dramatik a pasamak. Nagasat tayo nga adda dagitoy a klase ti istorya manipud MPBC DZWT 540. Akas ti sinurat ni Steph Mero na agserbi apang palagip ken pangsarmingan tayo, iti bukod tayo a kababalin, kang runaan na ti kasasaad ti pamilya. Ipalagip na kada tayo at ipudno, apateg ti tao ket saan na, amadakamat kadagiti kawes, anapintas weno iti kado ti kwarta, amabalina nga alapen. Madakamat daytoy, iti kinalinis ti rikna, nakadagiti sabsabali, uray awan ti makitkita. Kasmet laeng ti panagibtur ni Ana, idinto apatanoren ni Lisa, ti basol ti panagpasindayag. Agyamanak iti nayrut a panangimatang ken panagdenggeg nyo, iti daytoy anapaut a panang amiris tayo. Si papanunot ko malata at tinasayaat a panagkabalay ket mangrugi iti pudno a panagrespeto, ket tinarugit a panggep, uray pay kasano kaimbag a naituon, ket inton agangay pilit niya iruar ti panawen. Makitayo tumanen iti sumaruno a paset ti panang ilawlawag tayo kadagiti kakastoy, a klasiko nga obra ti radyo. Adyamanat ken sipukkel ti pamati, amadan kayo ko matinaragsak, a panagbiag anapnuan, tinapudno nga ayat. Ken kaasi,
Naawan ti panagpamarang. Ket sumalpalaeng kadagiti dalan, analinteg. Naimbag nga aldaw kada kayo. Amin.